Alright, abusua mamu nyina akwa baba Mpanisem TV so send no first time subscribe, like, comment na share. Abusua enne me de komokuma bi na ebro ye nche kra we ye boni tawni asori so na mame nkai mu se aha ye Mpanisem TV bomodi ansese bibi kire wa adwen comment section ho wode be fa ho no afi nso de ha obi a no bomodi anse wode ebe fa ye numbers na the screen so no na wode fa so a ye be hwe ne yakenkan na de o se no ka bia ya hwe na yaka afi so ebia na pese okoya adoye bi wo ahensem konwasem bi na opese oka ho asem ba abefo tetafidie ni so a eno so ofre ya ebeba na ba be kan nyina ho asem ade a kire wona ehwe Mpanisem TV na de tie ne se se mahwefo be kaya enche ye de eye sampa ho sensem abremu a na ayebola suja no fe curfew no da so ho a enkonkogu ye ntia no ne update amede mamo na abusua se Ghana fo ene wona ehwe Mpanisem TV se mohwe abefo tetafide nso me kire internet ni so a video bi circulate efa tiobodom ahensem ho na chebere ahensem no Ghana asanteman kwan asante fa so a edin asante ne bae no efe no esanti no ekon ena ma asantefo etimidi nkunim na sen tachiman esori dindindin ena ja ekodoye tachiman hu se ni nua eni opin so to mu de esabi etire ni tire nka no chese abonten so fo mefa nkodi enti omo hwema din to ebai anon konkoda enim se no de etwa agu yewo mu ana yehu se sampa ano so kikikiki enkrasa de ne ho abagim afa de tiobodom so a ono so tin ba bia won ka bie ano so twom they say de onam tiobodom na wanye very careful a ahwe ya etuo be kasaw na me de adesrede nam de magana mpanifo se Ghana abambafo a ewo tiobodom ma omo nyina ba bi faako mo fo mo so ba ko nti asem yesre yero IGP akufu dampare one ne mpamfo national security for interior minister yesrew wararuma bomodi anse obema tiobodom bambo aye dindindin sile be ahensem a asori wo ho no eno so ebeba fom enche kwa na mede bra mu se so opie nkranza ana afi so tano so a ekrofo bi de awuduro aba begudua ho a edura edikum enwura edikum muawa ado na omo de kum enua na ukum nua ni nyina no na se ukum nipa nkwa sanse dua we wotena se agye mframa a wo to ye pa ama wo susu nya asomdwe dua na nipa dodo bi tena se a omudi agoro fa adwen no se dua kro na so na se na sankofo di se dua akogu no omkote no so mahu na so bi sa koka se aduri na wode kona no a enye nipa no wokum wo mo etabusu amararma mo mamani enna ho pa mo amo bono ne ahafu titiwu ni mo a mosom ebebo manhia mo a mosom bebo manhia na nkofo bi a mo adwen se omo de ma yehuye mo jampo mo tirimu da nti mo a mo wota no so tachiman nkranza tiobodom sampa nhweye na ani wo mo ho na de ewo ho no abusia ye free wo na yenwura na na akwakubu nsam na so ye the authentic man rade asemu mpe nipa na pe ne ho asem obi na bo na nyumo asemu mpe nipa na pe ne ho asem na na akwakubu nsam say on de otuni nua sofopani Stephen Adum Chei Dua the voice of God otunifo o say o ka kire ni nua say yoi wonyai ne nsa keka no bi ho no ma eboro so ekire so o se saa na ne nua kodwo obinim enjiro binim ebetena TV so ebeka ya se ono de oyebofo ofiri agya no ho baani enche kra nti on de o ka kire o mo se o de toto pako na be hia difo se nne waka na obi anfiu a wo kina beka obi be fiu na onya acheche no na onya so keka 500 years to come ono nanim ana yede ebe Yesu Kristo calendar na ono de odo no otimi kasa ntia na mum onya hwie no onya akeka no na enye ho na Ghana for epete de Ghana for pe ne oje fa hodie fa ho san na afi so menya yedi a ebe free adwo Nyankopon enchen na no na kwakubu nsam de
o metra me kasa asem wi enfa che Ghana for da saso onim se wiase no de Yesu Kristo be no wono wetimi nye bi da na ensem ni nyina no hu okọ eye one radio station wo Afrancho ana okọ asa asem no wa bra no wa ye ni interview wa wi a ope kwan akọ ana Nana Kwaku Bonsam ekọ asa asem abusafo yankoi na yenkonkutie esede Nana Kwaku Bonsam the authentic man Kofi Osika ne sem edify. Baby some question me usi adu chedi ayaden. Adu chedi. Keso se ba de na mo ntwa ne same. Da bi wo de ade wo fa ho. Obi de bi sama sem. Na ask for nimre. Me sick ask for nimre say me na be be advert ama mutu produce. Ka sem ten na me ko. Me say. Adu chedi. Se ba the next 500 years no. Yesu the picture na da ha obi anim so no Yesu. By the next 500 no what you say. Ten wo ba ni picture na ye hunu say na baba be to say Yesu die no. That me I don't believe it. Tina na dey na be kan fa. Me say me ka chen papa do chedua. I respect me papa too much. Okay. Me the book kese man no. And I love the way he do his things. Okay. Now to my opinion. Say me papa do chedua ka se yemfa no Yesu picture to na Yesu a. Na oya mama no apa. But me pese me suma no be pa no because we am papa. Okay. Eche Yesu picture no hwinim. Okay. In my belief, Yesu picture hwinim. Adum chedua na nim na nkasa and there is spirit in it. Okay. So how we say nyame abo to me nyame di amount Yesu picture you obi Robert Powell. Okay. She was acting as Jesus Christ of Nazareth in 1977. I know acting movie. I know the picture too. And then you said say yemfa Robert Powell. Who you change Robert Powell? Me say do chedua me papa no me bunu pa aduma oye no kwadon kansale winti me pelewin asem ana me pede oye no because he led people to know the truth. Yes. Because what say ayi tithe na mo de den mudi the pastors are chopping the tithe. He did not collect the tithe. Why? She said so ko change the picture edi ayi Yesu broni bia no moto nka mata ma meka masem nyanta no bisa nkwaje kototo boy sam disappointed on him. Okay. Ni picture na won anka say on face no it deserve like a spirit. Okay. It is spiritual capolo that letter. Okay. So there's no need for it to change say me Yesu picture wo yesa wo yesa obeba form. Okay. Say wo yesa wo Yesu picture na wo change there de nya media man no one fan is me sreme papa no pa me di yakobon di sre no me respect no me ba to teta say de mo FM gra as for FM I said de be na magazine ya ayina mo ye mu bisem say me sreme papa no say mo won fa Yesu say Yesu picture bia no tumi bia nim won fa Yesu picture matter the picture ni din ho no the spirit that God has given to him no it work and it's authentic. Okay. But immediately our be na being say what the Yesu picture obi fake picture while artist as Jesus Christ of Nazareth ebeto no ho a wono or advertising for himself so obi yes ade no ebema ne ma sesa. Okay. Won ti asem ni ye. Okay. Wan tie ni ya ne ba na Kwaku musa na meka sa me pe no me papa me do no pa obi ka asem mo ne for me defend da bia na asem no nko ade on say amanfo ka minka bi but the me kan say wo ye na dwen say wo be se na wo die su picture na wo be change and wo die su picture e ko bobo na so de no aye editing bia o ma ye sa na in 2 years time aso no beba form. Okay. Enipa bia wo mo start say nyame ma wo tumi a wo mo believe the things that God has given to them, the ancestors of the land has given to them to heal people, to make sense around this, to prophesize. I me say wo mo do Robert Powell en fo nyini bata we wi achi no ma ba form. Okay. For example, look at somebody like Obini. Okay. Obinim dey say no otimi what you say? O Yesu ko bon hon koman. No otimi Yesu. O fa na semfuru o Yesu ko bon ko ye ka say me dey say life na me nua na Obini me penasem. Sa ne ma na o mo ye ne na midwa no.